Ачасен тавракурӑмӗ йӗри-тавра мӗн пулса иртнине сӑнанинчен аталанать. Шупашкарти 11-мӗш ача садӗнче ҫак туртӑма ырлаҫҫӗ ҫеҫ. Кунта экологи кӗтесне пӗчӗкскерсем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Йӗрке чӑн-чӑн лабораторири пекех ҫирӗп кунта. Ӳте, тумтире хӳтӗлеме саппун ҫакмалла. Тӗп лаборант каланинчен иртмелле мар. Паянхи тӗпчев вӑхӑтӗнче ӑна шывпа хӗвел пулӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, шыв хӑйӗн вӑйӗпе мухтанать. Вӑл карапсене те ҫӳретет, электроэнерги те туса кӑларать. Унсӑр пуҫне шывсӑр пӗр чӗрӗ чун та пурӑнма пултараймасть. Ҫавӑнпа та ӳсен-тӑрана ҫумӑр ҫумасан шӑвармалла. Ҫулҫӑсемпе хурт-кӑпшанкӑ кӗлеткисене ачасем микроскоп витӗр тӗпчеҫҫӗ. Пӗр вӑрлӑха тепринчен уйӑрасси те вӗсемшӗн халӗ ним те мар. Анчах тӗпчевсемпе сӑнавсем лабораторире вӗҫленмеҫҫӗ. Кашнинче урама уҫӑлма тухмаҫсерен эпир ачасемпе мӗн те пулин сӑнатпӑр, например, хурт-кӑпшанкӑсене пӑхатпӑр, йывӑҫсене сӑнатпӑр. Группӑра йывӑҫ чечексене тасатаҫҫӗ ачасем. Кашни кун мӗнле кун иккенне ачасем хӑйсем сӑнаса паллӑ туса тӑраҫҫӗ. Хулара е ача садӗнче иртекен акцисене вара ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи викторинисем, субботниксем куллен иртеҫҫӗ кунта.